So, hello donmar atum, kadokave aphan same aphrangsi adap akardom nangpajir-iklo dei ho donmar atum, kardom. Neli nasi doma tangte jo, pini lethot sitame dak hem athak alongsi dolo. Hipi lahai abang ke ethai lo mati dei, la non birik abang along pen along ave dolang, lasi birik aklim kacho-edunji pu jo donmar atum. Birik aklim sitame vanlaplo lapen erong rongni ke e-etlo jo, lalo ho lahai. Lahai e-etlo lapen lalo donmar atum, neli kam keklemji aphansi non vanglo, birik aklim kacho-edunji pu. Birik aklim ke-eji pu jo, lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang ponji pu jo dei, lasi kadokave sitame nanglangdun tha dei donmar atum labangso video kechem kejut an. So donmar atum, pu an lom e-laplo jo, anmarte aklim dordedetlo, ako non enam thu nangpo. O dak ha hem aber along hadi. Ho laso hem aber alongsi keparilo. Jo, non ipu an e-etlo, chetangtedetlo jo. Ako non enam thu nangpo donmar atum, lasi non ako birik aklim enam thu nanglang, lasi dordedetlo. Pu lom an e-elang mati dei jo, lahai lom. La-an lom ho pu lom ke hem asor e kanglaplo, lasi nalom ke e-e dolang, non enam thu nanglang, lasi to nanglangdun donmar atum, hadak birik aklim ko-ansi doma ave ma, lasi sitame nangpaklang ponpo dei, lasi nanglangdun dei ho. Dei non dak birik aklim kepari adim along nangle-etlo, neli non nangpaklang po dei, ko-ansi doma birik aklim hedi. Jo lang-iknon donmar atum jo. Lahai angton birik aklim angselo dei jo, jo. Lahai ke. Non phu pon-ikpo lapen chok an ho la limu arong adung lom sitame do, anke pu an bethe sitame do jo. Lang jo, ke-ong so ta kali, lasi non pamo elo dordedet, lasi non phu pon thupo dei, nanglangdun don dei ho donmar atum. Dordedetlo, pamo ta penang an phu pon hedi, amat dordedet, lasi non nangke-en thulo jo. Lahai sitame choklem nangpo donmar atum, mo athe dolo pulote chojor longpo mati dei, lalo. Methang sitame cholongpo chonam. Donmar atum, phu dam-et jat-etlo jo dei, kephu sitame paklanglo mati dei, jo. La-an abirik jongsi elaplo pulote kechosi ke-un tepo donmar atum, dalom sitame ethailo mati dei jo. Anparte la bag pen kepilo ma patangte hedi. Thengthe sitame epon thupo. Alam abang ke dak lom thengthe arong avedet jo. Ho pu lom an dol thailo. Lasi thengthe sitame epon thupo donmar atum, lasi to. Nanglangle nanglangdun thunon dei ho donmar atum, nangpaklang pon thupo. Jo donmar atum, non abang ke thengthe si ke-epo pulo dei, birik aklim etang-et jat-etlo jo. Jo, thengthe e. So, donmar atum, non abang ke etang-et jat-etlo, birik aklim sitame lapen thengthe sitame elaplo. Lapu an sitame ethailo, alam abang ke dak lom birik arong avedet lapen hipi abang ke dolaplo lapen thengthe sitame arong vangve dak lom ako ke-edun thulo jo. Lapen pu bethe sitame e-etlo, lasi donmar atum non abang ke etang-et jat-etlo, neli sitame kagorom ong jo, arni nangsohiklo mati dei, lasi gorom si anlo, lasi donmar atum, nanglitum jongsi labangso video kelang pen ning sam pute kadokave sitame like, comment, share lapen nang follow-ik tha dei donmar atum, lasi kadokave sitame chinghon seroi lonang lapen labangso video abang ke la-ansi ington ponkokpo donmar atum, lasi nanglitum jongsi langmesen te like, comment, share non dei lapen mo akaprek a-video along le chetong thubom abang dei ho donmar atum, kardom.